Lagian nyak, ibang rujakan aja suruh pakai safari begini. Ah, emangnya aye lurah. Ini kan baju safari gue yang baru kemarin gue tebus. Tapi kan di abang kekecilan. Pinjem bentaran aja. Apa-apaan nih? Aduh. Gue kagak sabaran deh lu. Ntar bisa sabunan sendiri kok. Aduhnya udah dong. Aduh, enak kecil aja. Diam, biar bersih loh. Diam. Emang biar kurang kelimis. Emang kurang kelimis apa? Iya, biar bersih banget. Ini muka jangan dikobok begini. Perih ini mata. Oh. Udah nyak. Ah, anak kecil aja sih dimandiin gini. Bang Moncos sama Mas Polo, kita bisa minta tolong nggak? Bisul. Bisa. Yaudah, tolong cariin daun pisang dong. Ya. Cepetan. Oh, gua yang disuruh. Ya. Gua ngaku yang disuruh kok. Sekalian cuciin ya. Ya. Bakal apaan tuh? Tenang aja deh, tenang. Ih, gila kali lu ya, mau ngerujak cabe. Buat apaan sih? Tanya tuh si Ica tuh. Tenang aja. Ih. Mau coba, Mas? Ih, enggak deh, makasih deh. Enak loh. Coba tuh. Enak dari yang itu. Dandanin deh lu. Biar rapi. Nah, dah. Sisir sekarang. Pakai minyak dikit biar mengkredep. Hanya tibang rujakan aja mesti pakaian begini. Ah. Mat, kalau lu nurut sama orang tua, ya, hidup lu kagak bakalan susah. Bagaimana nggak susah? Buktinya sekarang nih, susah nih gerak nih. Ah. Mat, lihat dong tampang lu tuh di kaca tuh, ganteng Mat, keren ya Allah. Sekarang lu temuin temen-temennya si Halimeh ya. Lu lihat kira-kira mana yang nyangkut di hati lu. Ntar biar nyak yang lamar. Nyak, kalau soal kawin ntar-ntaran lu deh. Ayo belum kepikir. Lagian cita-citanya belum kesampean. Cita-cita? Cita-cita apa lagi? Umur lu sekarang udah berapa? Nih, kulit nih udah mau keriput. Sebentar lagi udah bisa diwiron. Aduh, wah, sih, Nyak. Aduh, lu bawel amat sih. Bang, lihat nih anak abang. Boleh kan? Jailah. Mau kemana lu, Mat? Mau kondangan? Kondangan. Penataran. Lagian, Nyak. Ibang rujakan aja suruh pakai safari begini. Ah, emangnya aye lurah. Ini kan baju safari gue yang baru kemarin gue tebus. Tapi kan di abang kekecilan. Pinjem bentaran aja. Emangnya abang kagak mau dapat mantu? Ah, buka. Ya, buka, udah. Udah, jangan dengerin babe lo. Ah, belum dapat mantu udah korban baju baru. Bagaimana kalau udah nikah? Ludes badai gue. Abang nyerocos aja. Jambunya aja deh, tambahin tadi yang tadi. Bang Mamat, ya ampun, ganteng banget Bang Mamat. Mau kongres? Enggak. Bang, aduh, ikut kongres, Bang. Ntar. Alah, ayo deh, nggak ngapain kita malu-malu, ah, nulisnya aja. Kamu awas dong. Iya deh. Ya. Ngapain sih Polo masih moncos ikut-ikutan di situ? Si Mamat lagi diapain tuh? Udah deh, ini urusan anak muda. Lagi badan udah bau tanah juga, ikut-ikutan aja. Aduh, masa begitunya? Mana ah? Lah saya duduk di mana? Saya juga di mana dong? Mas Polo sama Bang Moncos berdiri aja ya. Loh, Kalau berdiri terus kayak botol no. Udah ah. Jangan bawel. Mau ikut rujakan nggak? Mau ikut dong. Kalau mau ikut diem. Ini bumbu rujakannya Mas Polo sama Bang Moncos ya. Kok kita dilayanin? Iya dong. Harus lain. Kalau laki-laki nggak boleh makan sambal langsung dari cobek, pamali. Lah itu Bang Mamat kok boleh? Ih, Bang Mamat lain. Bang Mamat kan emang lagi ihi-ihi sama ihi-ihi. Udah ya, udah cepetan nih. Kita ngerjain. Tadi udah dibikin. Ayo. Aduh, nggak tahan nih. Nih. Tenang, sabar ya. Sampai bagiannya. Sana. Udah, makan yang enak ya. Ini baru seger. Kat. Ya. Pedes. Enak. Seger ya. Apalagi udah deket perempuan. Ayu-ayu ya. Enak banget. Asik nggak? Asik nggak? Pedes ya. Neng enak. Pedes. Sini dong. Nggak tahu dia kita kerjain. Jangan. Banyak cabe. Pedes ya. Cabe enak ya. Kebanyakan cabe. Cabe gua. Enak banget. Aku masih yang dawa. Sidik. Sidik. Kemana sih tuh anak? Sidik. Ganti dong, tadi timun mulu. Nih, tambahin garam, nanti gua tambahin gula. Ada. Mbak Fatimah. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Fatimah. Kenapa, Pak? Nih, nggak ngeliat si Sidik? Enggak, main layangan di lapangan kali, Pok. Iya kali ya. Bandel tuh anak. Kerjanya ngayap mulu. Iya deh, Meh. Pulang dulu ya, Meh ya. Pok, kayak ikut rujakan dulu sama kita. Enggak deh, Meh. Repot di rumah banyak kerjaan. Yuk, Meh, pulang dulu, Meh. Assalamualaikum. Salam. Rujakan lagi. Ih, di mana nih? Mak tuh diem aja sih. Cobain dong rujakannya. Saya nggak ngerujak tuh. Tin, lu kok diem aja sih? Suapin dong Bang Mamatnya. Ih, diem-dieman. Bang Mamat lihat nih. Aduh, pedas. Katanya seger. Lu mau. Wong ayu-ayu ngapusi. Cabenya sebakul. Tapi enak. Enak. Lu cari muka sih. Alah, apa? Kamu aja. Nyak, teman-teman aja mau pada pulang nih, Nyak. Iya tuh. Kok buru-buru aja? Iya, Nya, kita mau pamit. Lu belum terima kasih dong. Makasih. Iya, sering-sering aja main kemari ya. Iya, tiap hari juga boleh. Nyeletuk aja lu. Permisi, Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau anterin dulu ya. Apaan sih, Nya? Ah. Ayo jadi malu nih gara-gara begini. Malu sama diri sendiri, malu sama temennya Halimah. Dia kan anak sekolahan, masih muda-muda. Mana dia mau sama yang udah tua? Ah, Nya. Kalau begini aja jadi malu, betul-betul malu dah. Ah. Ya, Mat. Maksudnya sih baik. Dia pengen lu buru-buru kawin. Dia pengen matinya merem nih mate. Bebas deh Nya sebagai orang tua. Ngelahirin, ngerawatin, nyekolahin, ngajiin. Terakhir kali ngawinin. Udah deh, Nya. Mat. Mat. Mau kemana? Ke kandang kambing. Ke kandang kambing. Buka dulu nih baju safari gue. Hah? Ntar bau bandot lagi. Ya buka. Iya deh. Ah, ini juga dipaksain. Lupa lo, bikin tapi gue sisanya bikin di rumah. Iya, juga ya. Mas Polo, Bang Moncos, kita pulang dulu ya. Kapan-kapan kita kesini lagi deh. Kenapa kepedesan ya? Enak, enak. Iya juga ya pedesan. Ya udah, sampai ketemu ya besok di sekolah. Makasih ya, Maya. Ya. Yuk. Kita pulang dulu ya. Iya. Jalan IPA. Dah. Hati-hati ya. Kenapa? Aus. Kepedesan. Manggut-manggut kayak burung pelatuk. Syukurin, weh. Cabenya banyak ya. Iya. Wah, iya. Lagi yang baru ibu, Iya. Wah, wah. Lu yang baru ibu, lu punya gue. Iya. Wah, ibu, wah, wah. Lu,